Kiaba Gusii Culture and Development Council ni wono kiabirgo kuruko bori ko chiasa bana siasa ko ene kibuna ngotiga na bana mangana ngite siasa ane kro wikirana aseme yega ayama tanga ko ngana ne kyombe kina wege turite yabagaka niga batebire buna gati yabana siasa samatuka bangaiga barokane ko leta chibura burune saka saka yokurutira na mangana aseme yega ayama tanga nige kyombe kini turite yabagaka batebere yabana siasa ne kurose county ya Kisii ko ene ngorbarisco chiasa nyagusira ekro wikirana aseme yega yabatanga na wikirana na asokuru amagombo na gutugutera ramangana arengete siasa nigo aburi abana siasa go chamo na gutigana mangana siasa ase chinsemo chimeyega ya matanga na tuakire gukwana igoro ya mangana akogenderera se emekutano yebirero abarayi bande baitu bande tali bonsi bande bachicha batagete ko kusangiriwa n'abantu baito abande bajicha batagita marieta amanyekane kabisa abande bajicha se siasa awao ayana aratu acha kokana ngaki ngo tigatosi kama amatanga tigatosi ke makweli tigatosi ko mondolia okwa tigatosi ke abanyana bali batigara amazizi abataba kerwe ngana gasareka igaba kiango igo aserero tuangire na nde tuangire kabisa naenda mangana yango bono iga ngoya sabera tole 20p goetera bona se ebuko ya nyasaye nyene ngo saberuara mangana yanga nyasaye tokonye arugati yeito omolembo. Finally, to arrange for a meeting to meet leaders individually so that they give us the insight what they have, but from the elders from funerals watoke kabisa kwa hiyo kitu wache wakuje kulia peke yake. And some people come there to say they have brought money. We don't want that money. Kuja, lia, enda kwako. Ikiwa nataka kusaidia the believed, give them silent or give them openly without engaging people wakupende kwa sababu wametoa pesa.